Aduh. Thank you. Dadi tugék bén sada jani dadi nak luh. Kéweh. Kéweh ternyata misi ngedeng ikut. Bén sing ngoyong-ngoyong ikut dah. Jadi di tengahnya aja ngoyong, nak suba mategul bencuk deh. Ngoyong nah, ngoyong dah bergerak. Aduh, ramé banget ya, semeton ida dané sareng sami. Aduh, dari kiri, kanan, penontonnya banyak. Ada yang alu beli, ada yang beli. Duh, kauk-kauk. Nak luh palsu nih. Sekali ada yang beli teton tuh. Bénjep aja ditu dah nih lakuin. Pang uang 5 tali jujuk nah. Kena gigi uang kembali. Bergaransi masih ya, Dek Rai. Sedurung nit tiang cauh-cauh, demen tiang ayah driki di Pura Dapi dah, wastané niki nggih. Oh, Pura Désa Musi nggih. Soalné nadakné tumbén nganti désa, désané nak luh, besah batisné bén besik. Né biasané ajak beli braya, né tumbén bakat juk, Désa Uli Negara. Makané paling nadéné. Nadak orina. Dek Rai, Dek Rai, nyidang ayah di Grogak, Pura Désa Musi, ketangan tiang. Dah suba tiang sedeng di umah majukut. Paling tiang langsung tiang sret, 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 laib tiang mapayas langsung. Niki ké kenail niki, éngal-éngalan tukang nail ubar tiang. Kéweh dadi nak jegég ternyata. Bak ja perintilané. Misi masang nail. Misi solén, misi né matung, misi solén né, oh. Oh, soplén adané, oh. Ampura niki. Slingsut bungut tiang, ah. Masang niki gén tiang ngejam nika tumbén ngosoplén, pang ngedih mata. Nggih, sedurung tiang cauh-cauh, Om Swastiastu, Bapak-bapak, Ibu-ibu sareng sami. Kurang kompak niki. Durung nang pelih, kéné ngrayunan ke perantenan. Durung. Durung. Kén durung, dados nika ke perantenan dumun. Ngaé kopi, ngidih nasi, patut nggih. Nggih, didian ayah-ayahan nggih. Dek Rai sing ngidang soal nu pentas, Dek Rai. Sibuk. Pang sing cauh-cauh tiang niki, nak liu penonton suba. Né suba kéngkén né. Pragat né bén besik nyama mapayas. Nak kéweh lah nyama jegég bén besik. Wéntené titiang driki. Ring alas Kledung Inyah Karang Kedongkang. Ampura niki nggih. Tiang agak-agak lupa-lupa naskah nika soalnya. Maklum faktor U. Nggih, faktor umur. Ngigel kan ampun angkeh-angkeh. Titiang mawasta Luh Jero. Uning nggih, titiang manyama ajak papat. Nyaman tiang balih telu nika, mangké kadén nang Luh Keber, Sengkrong. Né bén besik paling jegég né. Luh Wali adané mapayas dogén madédék. Sing man ngaé apa dék, tiang sampun mbokné duh, jeg suba jemet uling tuni nyakan. Ngemang céléng amah. Kadi daran nasi céléng aja, daran nasi manusiané patuh. Ensap tiang nika pas énggal-énggal. Aduh, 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 kedang tiang bakat. Ké caplok, caplok, caplok. Gitu bener. Adi apa ada? Maman kucing tadi kalau kada baca gitu, bet ya. Aduh. Coba kawin dumun niki. Titiang riki ngelah bapa rika bapa guru Ki Balian Batur. Aduh, ten bani tiang mapas rika bapan titiangan. Niki Luh Wali baru sayangan gati, padahal sing ten nyemak gaé napi ya nika. Jek sayangan gati panakné nika bensik. Lah. Lah, Luh Wali. Ada Rai, Sang Rai memberi besut tayu ya tayu ulung kekali sedari bebede banyu meni sedari bebede banyu meni yang bisa nanya gelar gelar ada bang yang bisa nanya. Dok saja kati nang ngidang nang kéto nyelek-nyelek kancang di sisi. Dadi kok gigisang lo, dadi gigisang. Gigisang, gigisang kéngkén. Ah, selat tembok masih madingehan masih. Iya, tawang selat tembok nyi ngéngkén bé nyi nyelek-nyelekang cang nyi di sisi. Sing nyi nyelek-nyelekang kan memang fakta. Fakta, fakta, jok sajan gatiné nyi nyelek-nyelekang cang, bé tawang cang jegég nyi, bodoh nyi, bé tawang cang. Nah, suba tawang ngelah mbok kéné babané. Kulitné apa dah, belang bungkem. Belang bungkem gén, suba ajak gén. Bener belang bungkem né gén. Misi muka putih. Dari leher ke bawah belang. Jok sajané idang gitu sih gitu, Dé Rai. Nggih, patut dikelah patut. Dé Rai. Ya. Beramé semetoné di sisi naké mabalih? Sampun niki sampun, lebih ramé, lebih ramé. Tapi penontonnya kekalih dogén. Adi gitu? Luh muani. Luh muani. Nggih, ini di tengah. Engké ada. Bencong. Ngawag-ngawag ini orang gitu, nyi sing dadi gitu. Nah, jawan bedik, jawan ramé sih gitu. Semuanya tiang pasti sih gitu, Dé Rai. Tiang nunas tepuk tangan dumun untuk semeton tiang sareng sami, pang semakin semangat tiang aturang ayah. Tepuk tangan punya semeton lebih keras, lebih keras. Nah, gejeran guminé, pesu né, nah, gejeran guminya. Nah, oyong naké nyi ditu matimpuh nyi. Suba. Matimpuh nyi. Suba. Bebenah. Suba. Ah, nah begitu ngoyong naké ditu nyi nah. Nah, ngoyong apa tiang diki meneng. Ngelangoni. Manah titiang. Iya. Dia jojoh ni. Cang ketuk-ketuk payung cang tawang ni. Suba siap. Nah, kenapa? Cang ketuk, cang ketuk-ketuk, cang mara pesu dini bejagaina kén Pak Pecalang tawang ni. Nah, pang sing lép soalnya nak kena. Sing dia pang sing lép menyak bener jagaina dini nyonyon cang seluk-seluka no ni. Nak lo ya bas buang gitu. Sing dia bas buang. Pak Pecalang ini bas beler. Ampunang Pak Pecalang, ampunang. Yén sudah dados. Wénten marang. Ternyata ada kini musinan sugih. Sugih? Oh, ini bisa orang sugih? Saking sugih ngrepet. Heeh, terus? Ini langsing ini kan tali kain nang ngene negul. Ini sing tali penyemuan nang ngene negul kan. Terus suba ada langsing. Boleh, Nyai. Nggih, ah. Langsing ini mari di rumah sakit. Nah, engkén. Akepis. Nak lah, gén. Kejang caca dina. Terawang melambu. Yang ibu kena gampes yang keber payu di rumah ya. Oke, lanjut, lanjut. Adéng-adéng, ada ibu ini di badan bakal adéng-adéng, ini mekelepet yang tali itu. Jangan serangan jantung. Sing serangan jantung. Kén malu. Cang mara pesu dini adi peteng mau bancangin no. Nah, sing isi lampu. Sing isi lampu itu. Sing isi lampu. Sing makanya maju bendek. Sami. Bang dah dia. Tepuk tangan dulu untuk penabuhnya, sangat luar biasa. Tepuk tangan, Cik. Tepuk tangan, jadi, Cik. Jadi, Cik, bagus. Nah, kita nih. Boleh, boleh, boleh. Boleh apa, Bakti? Nah, Bang lah, boleh, mecek, boleh, masih pakai itu, nih. Ayo, malu. Nek malu, kamu Bakti, nih. Kamu Bakti, samian. Eh, Bang, nak muspa dumun, Bang. Nak muspa, Bang, malu dumun muspa sih, gitu. Aduh, semangat semeton yang niki sangat luar biasa, niki. Eh, luar biasa, luar biasa sekali, niki. Yang malu itu ada mengkrek-krekan, dulu mencolek-colek, ini sih tuh untuk bapak itu. Dek, lo foto, sing gitu. Kalian akan mengejar kerudukan selamat dengan cara hidup. Ada mencucuk, ada mengisah, ada begini. Udah jadi muspa, udah kosok-kosokan, udah lain setengah. Alon-alon ya, alon-alon. Alon-alon, ibu-ibu, adik-adik, saudara sampai banyak. Jangan saling tobrak, antre nih, antre tombrokan, jangan boleh-boleh nanti lingsir, tombrokan di payung luluk, jangan rasa. Apa nih luluk? Iya. Hah? Sing apa nih luluk? Cang paling lah seperti Ayam, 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 ayam. Cang paling, nah. Kita hidup di sini dulunya nih. Paling ngebos, itu urusan jadi keberuan, mau keberuan. Jadi niki dumun wayang. Yang ini itu yang sing ada nak balik apa orangnya? Nang kenggam cara kebo mau balik sampi ya nih. Sehingga kita kerja pada melain kamu ngalih Tuhan. Ngalih Tuhan, ngalih Ida Betara, ngalih muspa sing gitu. Nah, kewajiban kadé nak semua muspa lén tuni. Koné sok muspa dia makejang nu berbaris tuh. Koné nampak kagak lawangané kan pecalangi. Alon-alon nggih, alon-alon nggih, Ibu semeton tiang sareng sami. Om Swastiastu semeton tiang sareng sami semuanya. Adi om ini gede gede. Sisane di duri sing ada. Ada pantun mengkene cang gede. Pantun. Luas ke Batur meli bagina. Cakep. Luas ke Penebel meli karet. Cakep. Terus? Menjadi tiang laca dari pragina. Tuh menjadi tiang ngigel tuahan juga ngisi karpet sisane nu batu. Ada perwadan, ada perwadan. Sing perwadan. Ada perwadan. Dek kude, ah. Dek rai, dek. Dek rai salah gagal fokus nih, gagal fokus, oke. Tumben deh rai mekarpet permadani. Permadani. Ah, biasanya nasi taen. Ini sing permadani ada nih. Anaknya di musim makejang anak-anak enak. Oh, nak enak. Aduh, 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 gak karpet permadani, aduh, gak karpet barak, loh. Rasa keken. Nah, yang penting gua bisi karpet daripada sing di luar tanah deh rai. Ternyata. Dia rai ini takut. Tadi gitu. Aduh, gua bahan batis deh rai ya. Layang deh rai dan ini di negara yang ngapang ayah main jadi. Adi koné mumbah batis gini lupa sindur tulis lagi tuh. Gila lah ati ini. Saya di sini. Kenapa? Nak pulang ke deh? Oh, belum seleb gitu. Belum padang. Ternyata panitiané saking sigap, sing tahu, sing tahu panitia. PT dangin bajra. Mungkin brengdeng doa sebab. Padahal so di belakang, jangan pas kena. Pas kena. Belakang jangan. Oh. Bapak Calang. Iya. Oh, iya, udah ini. Iya. Iya. Bapak ini orang Pak Calang nah. Ini mah kok dia rai? Aja lo kan ada kok ini, kok dalam mobil lah. Ah, mobil lo bukan ini. Nah, ada kita. Bebek kita lah. Karena mobilnya itu nanti. Ya, cara beleng sing nak mobil nih. Mobilnya apa mobil nih Sarawak ya? Atau apa patutnya pokoknya sini. Negara, tolongan di negara punya ini. Paling Pak Calang. Oke. Para ragut pun gak ada dua. Terus, oke. Pak, Pak, yo, sorry, Pak, Pak, yo. Oke. Perginane, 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 kok. Lu pemani, lu pemani. Aduh, ini beda sama saut. Tangan juga bicara. Oh. Di selat jalan, yo. Wong durung. Wong kan di nang, apa dadane, mobil-mobil kan kantri. Oh, terus? Karena salpok lihat kita berdua. Oh, salpok. Oh. Oh, ini ngalih cak sih. Aneh mungkin dia rai posing. Ah, terus? Oh, oke. Bingung ya pokoknya. Ayo aja mah hitungan nih, kan ada di itu perlu ada pecalang lo. Kan tadi ngomong tuh gitu. Oke, nang ini. Waduh, pemani, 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 terus? Aduh, ini bensin masaut. Oke. Sing, nah, setengah, setengah, setengah. Aduh, nih, aduh, nih, keadaan bensin. Oke. Pak Bencong. Orang bencong, bencong. Pura bisa dadi orang bencong, bencong. Tes, tes, jaja, jaja. Tes, tes. Kén malu. Kén, kén. Ija panitia mi. Menengang malu mi bungut tiangé. Eh, bungut tiangé. Mi tiangé, Pak. Bungut dia kedé benang, bungut né. Pegat-pegat mikir. Terus, saking astika panitiané dini sangkalang cang demen ngaturang ayah dini tawangi. Anjir. Kemarin teka sret, konén mapayas banga-banga kopi ke jaja. Oh, bang kopi ke jaja. Banga kopi ke jaja tawangi. Terus? Ya banga kopi, ya banga jaja. Ini yang ngopi ibu-ibu. Eh, ibu-ibu PKK panitia jegég-jegég. Wih. Ya banga kopi, ya banga jaja, ya tiang mesek ini sepan-sepan di saset, saset, saset. Konén berangkat tiang mesek, adi jero seksi kebersihan, teka, Bu. Coba ya. Ya konén siap kopi ini, naik tangki tangga, jajané kan kopi ini, coba ya. Saya galain, ibu PKK. Durung, durung siap gitu dah. Sing udiang cang ngalakin. Anak dagang kopi ini uli Cianjur. Oh, uli-uli aja? Uli Cianjur. Uli Cianjur. Oh, anjur-anjur, anjur, ini, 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 ini. Pada berangkat, cang berangkat, berangkat tangki tangga langsung. Akan derai sih bisa ngopi ya. Oh, ini barang itu sih bisa ngopi. Terus, ya, derai ngopi, kan, terus apa? Nambah selam badangnya, nah. Suka-suka ada kodok. Susu nanti lebih ini, no. Aduh, sing dia mempan. Tak barang langka di subuh. Pemuda kolagen pemutih ka daerah ngo. Sing mempan, oh, sing mempan. Sing mempan. Oh, ane cang ngebang resep, Nyai. Apa? Eh, pang nyak putih, oh, sing itu, eh. Pang semeton sareng sami pang sami unik pang nyak putih. Ah, ini kan, ini kan selem. Cakap putih, Nyai, ini gitu, ah. Jadi, Nyai, pang nyak putih. Ayo. Ah, semengan, Nyai, ya, kerodokang apa anci? Hah? Pengerodok lantas gitu, banyak meluap, kerodok, dia limanya ini celep, kenang. Ya, sudah. Udah. Tangan tuh kemarin kan putih terus. Emang aja siap. Enak. Coba lolaran kulit kau nambah, nambah, nambah gini dan ini. Nambah dikit. Lupa bakar, goreng. Ini nak ngemang saran-saran, kong lu kan ada ngalih. Sekegongnya nak pakai jam, siap nih ngalih nyai. Pasti seke-seke gongé makanya makasihan. Ini adi ada lelakon uli tengah umahné, mai teka pasti kita gitu. Kéné mun nasib dadi désa pengganti, jak biasa ada buntel désa, ha? Gedé badok biasa ada gedé ganggas, dusun désa, ha? Makanya suka gaul lihat ini kipak, kipak sefokus ngambil derai. Oh, ningalin kejegégan dia. Ini tukang kenang ini ningalin kejegégan ini. Iya dong. Kita ya oleh song, jodoh dengan oleh song jangkrik, ah. Ningalin kejegégan. Modés tepuk, mupor-por, muat. Sing dadi itu, walaupun raga jani ngaturang ayah di. Tes, tes. Tes, tes, jaja, jaja, oh, banyak nih. Yang terus jaja, jaja, kalau ngomong masalahnya kalau emang sok jaja, cang bunyi. Seduk ini, apa pasang seduk nih, Mai? Sing ya seduk. Kayaknya orang seduk. Kayaknya sing seduk, apa ayah, apa ini? Oh, jok sajan gantinya. Tiang demen riki ngaturang ayah, uliannya jani raga ada main ngaturang ayah. Uliannya jani man ngaturang ayah. Saya sedawa. Iya. Désa pengganti sih dong, dok, masih panas, Pak. Eh, né bejani adané tiang ngaturang ayah riki uliannya. Ulian LSM Bli Braya. Oh. LSM Bli Braya. LSM Bli Braya. Ngaturang ayah topeng Sidakarya Prembon Penyalonarangan secara gratis sing mabayah. Gratis, gratis. Ngaturang ayah ring majeng Ida Betara Betari sesuunan sareng sami mriki. Gitu. Patut. Oh, penonton ini dia paling aget ternyata. Laki mabalik berkelas makanya. Kan kelas VVIP ekonomi eksklusif. Oh, bisi kéto? Oh. Bisi kéto penontonnya? Oh. Nek ada VVIP. Oh, negak makursian aget ya. Sing teka batis dia menuju. Ah, terus? Nek kelas ekonomi? Kelas ekonomi. Ada eksklusif malu. Ada eksklusif tuh nak mabalik joh. Joh. Nah, uli selat. Uli selat, selat témbok. Soalnya nak uli selat, kejang bakatine uli selat tuh ada selat témbok, ada nak bejujuk, ada komplit di kilo. Jadi ada ekonomi. Ekonomi. Bajang-bajang cerik-cerik ibu-ibu ini matedoh, terus kagetan mangsa. Di beten matedoh, tuh nyak seleman, kamen ini manis sekengkeng. Mani manting lebih nganggon rinso. Nganggon rinso. Nganggon rinso lebih ya, gitu. Tuh, tuh, sangkalangu. Ibu-ibu PKK ini makejang sangkalangu demen main cerik-cerik, main ngaturang ayah sih gitu. Nyakupin semua bakti riki. Nah, demen artinya semangat arek-arek, ah. Semangat. Ah, pesan mereka semua. Terus, belum. Belum, oke. Sidakarya di tengah ada condong. Ada condong. Oh, anak makejang kang majalan ke apa ini sih gitu. Ya, baik kan mulai ke. Iya, coba deh, itu mangun nih. Udah berangkat ya, kamu nih. Nggih. Cang terus terang, bé. Sangkalang cang tiang tumbén riki ké ibu-ibu semeton tiang sareng sami. Tumbén jani tiang kéto. Kenapi Pak Pecalang? Oh, nu ngatur barisan ya Pak Pecalang. Tuh ibu-ibu siap boiler-boiler ini makejang pesu tuh. Memeri-memeri ini makejang pesu jalan. Bapak-bapak nih, ngantri nih. Sing alon-alon nih, ibu-ibu nih alon-alon ya terus. Ayo terus. Ayo, ayo. Ayo. Ya, terus maju ya. Jadi pecalang. Udah gaji, ha? Sing, cang sing dadi pecalang, cang ini. Cang lebih-lebihan dadi pecalang, cang sing ribet-ribet, cang cuma dadi pecalang sing. Ini pecalangnya nyantai. Masih dapat. Sangkalangan tiang demen riki ngaturang ayah sing kéto. Demen ngaturang ayah. Demen ngaturang ayah deh. Rai, beda demen masih. Ah, busan paling-paling sepan-sepan tiang ngalih kamar mandi, Bu. Oh. Ratu manajer ini nepukin di musi kamar mandi ini nganggo pitu gebyog. Wih. Sajut di musi nganggo pitu gebyog, ini nawang pitu gebyog nih. Kayak pitu gebyog, kok? Iya, kadang pitu mau ukir itu. Oh. Pusing ke pitu ukir adané. Yén pitu jadi musi niki gebyog lén. Oh, lén gebyog. Oh, lamun busan lagi ngenceng sepan-sepan sret gebyog kita ngubetan marinya kini. Yo pitu iya di musi. Sadalongan. Nawangi, kan, penglentekan misi tali rapia. Kadénang apa, Bu? Tiang paling ngalih penglentekan, paling ngalih penglentekan ini Déwa Ratu sepaku sama dengan anjel. Kalau kedot-kedot lah, tuh, ini jadi nepukin keran ini di musi lekas dadi bojog. Oh. Keran apa kok lekas dadi bojog, Sung, ya? Keran ini. Ya, marek kayaknya keran ini sret langsung berubah aja. Oh. Saya masih niat dia ini. Ya, tiang sok ngecel busan paling siang kalau ini busan. Wari dogén sing nyiam si sogér bawa dia tau. Nyen. Kok kudiang masih misi no? Si misi ya, lu ketawa gitu daripada busan tuh nyingar mecelep cang kamar mandi di Déwa Ratu. Oke, mungkin tuh nak kerauhan. Gus, adéng-adéng, Gus. Ida Betara nak ruang anti, anggo Betarané sing lain. Alah, adi diketo-keto ni medusuk kayak dibalik. Tugé, tugé. Oh, dasar laki-laki nakal kamu, tugé, tugé. Ben ngomong, ini orang tugé. Cang nak singa orang tugé. Tugé, lamun tugé itu nak cara tugé potongan bungut itu tugé. Aku bener tugé, mau buta, coplok oleh jo. Terus saka orang tugé, tugé gitu. Oh. Ini demen yang gitu-gitu nih, oh. Ih, cang bangun berondong-berondong itu. Ya, harusnya ada di kelas-kelas gitu soalnya. Ini berondong-berondong cara di mukanya. Ada. Ih. Makanya kelas ini warna makanya. Apa warna? Waria Jembrana. Lamun cang bangun di kelas-kelas gitu-gitu, buke ida dané semeton tiang sareng sami tiang bangun berondong. Terus cara buah bajang-bajang busana, busana ada nang lemes sedih di belakang. Ih, sorry, hello. Gak level aku itu. Semua sama berondong-berondong tuh cang sing demen. Oh, sini aja berondong-berondong. Oh, cang mahal berondong. Jual mahal ya berondong-berondong. Jual mahal. Sekarang cang lah wanita tuh punya harga diri dong, sayang. Di mana semua wanita itu harus punya sisi eksklusifnya dia sendiri, power of the woman-nya dia itu sendiri. Itu. Masa nih setara benar dari ibu-ibu nih? Oh, dia punya harus eksklusif powernya dia tuh sendiri harus punya gitu. Harus mandiri. Oh, meskipun perempuan. Oh, perempuan. Ya, aku cara gini, perempuan setengah-setengah. Yé, nya orangnya perempuan setengah-setengah. Jangan perempuan setengah-setengah, jangan. Ini wanita JPT ada nendo. Oh, wanita JPT aja. Dengan minor mekate, Nyai. Oh, ya, Nyai, gitu-gitu. Nih, keken, Pak, keken, Pak. Ya, ya, jurusan, Pak. Ya, ada anak ya, ya, aduh. Mau kelesot, seret. Ya. Apa ya dia bapak itu busan aku di Jawa? Emang jaja? Ibu ini kawan ini awak jaja pun. Sing ada nang main jaja sih, ada nang nyokot siapa bener kejeroan barangnya. Dia lo gitu, langsung diseret gitu. Si tawang ada pergi dia nyelonong dia jalan. Minggir, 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 minggir. Ya, ada, Jani pang sing kini, pang sing gitu. Paman masih menghibur ngaturang ayah. Iya, Jani. Bumi Negara main. Ah, jadi paman masih menghibur. Ngaturang ayah jogedan. Kali jebos sirih Jawa tuh ibing sareng semeton sami. Sini ada. Pada dimulainé pang majalan angko-angko. Wani, pang taén cang nepukin. Tekuli ja busan deh. Tekuli pura désa sing yang ibing nek kéné dah ada ini. Kita dulu mulai deh itu dah aja nih. Pang gitu koné. Niki nak aksamane, berarti niki meliang-liang pang sareng sami, meliang-liang, liang-liang nika artine pang sareng sami, meliang-liang nika artine berbahagia. Itu. Berbahagia. Ah, cang adi alu cang nyemak kepat. Tinggal pengin itu. Joget bumbung ni, joget bumbung pesu. Biar sing nyak ngibing nah. Kebatak. Kebatak. Oke, nenek. Oke. Ibu. pesawat putih. Ada yang tarian tuh. Tarik, Komang Ariaspa. Ayo, Mat, goyang, Mat. Ini buah, ini pecalang. Pecalang udah pecalang. Ayo, kan, ayo, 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 pecalang, ayo, ayo, ayo. Tarik, tarik. Ayo, goyang, goyang. Tarik. Kawan, kawan, tarik, tarik. Ayo, tarik, tarik. Ayo, ayo, deh, tarik, deh. Naik nih, naik. Langsur, agak pengibing. Oh, secara belohan nih langsung. Bu, bu. Aduh. Aduh, aduh, Rai. Apa kuangan? Apa? Aduh. Hah? Aduh, Rai. Apa? Ini tulung ya, Rai. Apa? Bangunang malu cang. Ini tulung. Aduh. Ini dia beradu. Jelek-jelek asan bayu cang ini, Rai. Jelek-jelek. Oh. Naik nih, naik. Ini tulung ya, Rai. Kenapa? Sing. Pusing. Ini tulung ya, Rai. Apa? Sing ada nasi kotak, minum. Iya, coba. Maman kan udah ini gajo, jadi nasi kotak. Untuk lemat tipu, oleh kuning aja pengibing, nyonyon sakit turun, no. Nah, ini lu nyonyo benain. Sing ya kedo. Sing ada badi nak ngibing, ini aja benar tempe. Benar tempe. Oh. Walaupun tidak ada yang berani ngibing, tapi beberapa semeton riki sangat apresiasinya sangat luar biasa. Tangannya, tawang sudah ngibing-ngibing. Tawang ini. Oke. Tuh ngejuk di bajang tuh. Ah. Tuh. Ini Dewa Ratu, Bu. Ya alih kamu ya derain nangkep ya ngancar ngejuk kucing kan. Ya marah di belakang itu marah cang alih kita seret alih. Gak sadar plannya di duri. Dia sadar aja ini ngerengkang udah ngibing. Lumpi ngerengkang nih. Aduh, ngibi api ya cang hidup peteng ya di sandar bencong itu dia mau ngibing. Nah, seger aturan ayah ada, ada bidan memang aturan ayah. Eh, Gus, dia mesep kan busan bekena cipika-cipiki. Oh, dia mesep rara Pak Jero Mangku nggih. Kejeroan. Orang apa ngelukat ke segara nggih. Nah, iki kok mesti ngelukat ke segara, betul? Sing. Masih temu yang reget-reget Sang Hyang Binane, Bu. Kenapa tular gitu? Oh, sini gitu. Cang demen ningalin bapak ini di muka nih. Ada ngisi aqua nih salut nih. Oke. Nih pengibing. di Indonesia sana. Oh, yang ibe nggih sret gitu, sret gitu. Ada nang keken adi bungut cangé lagi sander gitu. Dong, Bapak Pesing. Cara lindung boleh. Gitu-gitu nih, aduh. Lihat, lihat. Eh, Rai, bayaran, San. Parfum Bapak itu, Lén. Apa? Parfum dia Michael P. Michael P. Minyak kelapa P. Saja, Pak. Bapak, saja Michael P. Sih. Di keto-keto nih Bapak itu, kayak ini ngideng aget yang nak muani, Pak. Dan Bapak kayak ini nak luh gitu banget tuh. Bang citakan langsung. Heran-heran pas yang glek, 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 glek gitu tuh, taruh lindung. Cara lindung. Ah, benernya apa cara lindung? Bener. Saya nih lindung nih kelotak, kelotak, kelotak. Lindung apa nih kelotak-kelotak nih? Kita juga ada raisan. Dodong lindung ada nih tuh, permainan anak-anak zaman sekarang. Apa permainan anak zaman sekarang? Latu, latu. Bebarong aja kene aja gong. Oke. Oh. Sing tadi gitu, sing gitu. Ini dadi apa gini nih? Dadi penyeroan. Betawang dadi penyeroan sing gitu. Pengayah tiang. Dadi pengayah sing gitu. Mbok lantas bajang. Tiang masih bajang. Oke, lo masih bajang. Pang sing ulian raga nyanan reret kasep sing gitu, Mbok. Patut, patut lo. Ilo wali raris ngucap. Inggih, durus, durus lo. Panucape alus manis. Alus manis pangucapne. Ini bos jago nih, nak naik siap 100%. Ring Cledung.